Emva kokuxhozula imikhala iminyaka engaphaya kwama-24 kwibandla likaKristu labantu, ibe nesidima nesithozelo inkonzo yokugqibela kaGqirha Bishop Bolana nebinentlaninge yabantu abaphuma kuMzantsi Afrika uphela. Abazimasi bebequka abaphathiswa beliphondo kunye nakuzwelonke. Ilungu lendlu yowiso-mthetho eMpuma Kapa uTony Duba nosebenze kakhulu ecaleni kukaBishop Bolana ekuphuhliseni uluntu umchaze njengenkokheli ebingumzekelo omhle uGqirha Bolana nobeneziqu zobugqirha kwizifundo zenkolo. If you look at the work of Bishop Bolana, it's a work that you marvel, you know, Absolutely. and you'd want each and every leader to copy and commit. Having interfaced with him, not only came across as a father figure, you know, but also as a teacher. Absolutely. Someone who was very, very tolerant. Yes. We have lost not only an old man, Yeah. but a skill that was needed to be imparted to the younger generation, Yes. but to also the leaders of his age and probably the leaders of just his younger. Usihlalo we-Build One South Africa umkhuseli Jack uncome indlela lenkokheli nalenkonzo ezikwaze ngayo ukusondeza ulutsha enkonzweni. Balance between the old and the young was always something that the church wanted to perfect. But with the late Bishop John Bolana came in 2001, he mastered that when he continued to make sure that he builds the youth stronger than ever and gave it the responsibilities and made it to love the church and to feel very comfortable when they are in the church. So the establishment of the youth festival by the fourth bishop and built higher by the fifth bishop is a testimony of the success of the vision of the founding fathers. UBishop Mlungisi Garage Bebula nongene kwizihlangu zikaBishop Bolana uthi ukulungele ukukhokhela eli bandla njengobishop wesithandathu. Ndingene ezihlangwini zakhe nam ndizawunika laa mpendulo wayithethayo. Yonke imisebenzi yakhe udada nemisebenzi yabaprofeti abayophumla phambi kwakhe, ndizimisele okokuba ezi zihlangu zikhulu kangaka ndishiye nazo ndizinxibe qhubela umsebenzi kaThixo phambili, ukuhlanganisa abantwana benkonzo ulutsha lenkonzo igcwele lolutsha lenkonzo imisebenzi katata. Yonke into ayisebenzileyo siyathembisa okokuba inkonzo ayizuphela njengoba betshilo. Wathi xa ithetha wathi uThixo akasoza sishiye sodwa, ayinawuthi inkonzo engaphezu kwekhulu leminyaka uThixo ayicime ngathi ucima isibane setoti. Iminqweno yoba nathi injongo zethu kuyiqhubela phambili kuze zonke izinto abakhonzi bakaThixo bezinqwenela zizaliseke. I-ofisi yenkulu baphathiswa kweli phondo ikhuthaze ukuba iinkonzo mazifunde ukukwazi ukusebenzisana norhulumente zingakhethanga mbutho uthile ukuze kuphuculwe iintlalontle zabantu, nanjengoko isithi le nkonzo ibisenza njalo ingakumbi phantsi kobunkokheli bukaBishop John Bolana. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha.